See aasta on olnud natuke eristuv. Me oleme hästi palju ise enda tegevust analüüsinud, vaadanud endasse ja kaalunud, mis on meis hea ja mis on meis halba. Ja selle juures me oleme osanud päris hästi ära kasutada neid andmeid, mis meie majas tekivad. Me oleme osanud neid säilitada, me oleme osanud neid töödelda ja me suudame neid presenteerida nii, et nende pealt saab teha otsuseid. Ja ma arvan, et see on selge arengusamm. Ja ma arvan, et see on kindlasti asi, mida me jätkame. Senisest enam me peame tegelema kahe teemaga, millest üks on tööandja branding. Seda toetab see, et meie maine ülikoolina on tõusuteel ja meie töökeskkond iga aastaga on järjest paranenud. Ja ülikool tööandjana on tegelikult absoluutselt lipulaev. Ja miks mitte sellest avalikult rääkida. Teine teema on võrdne kohtlemine. Ta on meil paperi peal olemas. Ma arvan, et enamus meist tegelikult nagu peavad seda õigeks ja tunnetavad seda oma mõtetes. Aga kui palju me tegelikult teeme selle jaoks, et mehed naised oleksid võrdsed, selle jaoks, et võimalused oleks võrdsed. Et seal tõesti on arengu koht, et kuidas viia paperi peal ja mõtetus olev nagu tõekspidamine päriselt ellu. Tahaks näha, et meie tugiteenused lähevad kõikidele kasutajatele sõbralikuks, mugavaks, läbipaistvaks, et oleks aru saada, kes mida teeb ja kust kohas saab. Paandunud personalijuhina tahaks öelda, et see kõik võiks tõsta meie rahulolu ülikooliga.